Il y avait beaucoup de neige aussi. J'avais un traîneau, des skis, j'avais plein d'amis, des cousines, chez qui j'habitais la plupart du temps. Ce qui m'a, je crois, le plus marqué, c'est la tendresse de mes parents à mon égard, ainsi qu'à l'égard de mon frère. On a toujours été très unis et je trouve que c'est formidable. Puis vous êtes venu en France? Oui, j'avais 8 ans quand nous sommes venus en France. Vous êtes venu en France pourquoi? Parce que mon père est français. Il avait envie de revenir en France. Et vous connaissiez la France? Non, moi je ne connaissais pas du tout. J'ai découvert Paris un 25 décembre au matin, à 5 h du matin, gare de Lyon. Qui balance nous a fait danser. Adieu vacances, aimés d'aimer, cette heure qui nous rendait heureux dans un été bleu, l'heure qu'on aimait bien reprendre au refrain. Quelles ont été vos impressions la première fois que vous êtes passé sur scène? Un trac fou. Je chantais en duo. En plus, la première fois que je suis passée sur scène, c'était à l'Olympia, alors c'est pas rien. Mais je suis passée en duo avec Frankie Jordan. Parce que ma première chanson, je l'ai enregistrée en duo avec Frankie Jordan. Et je suis donc passée au cours d'un musicorama avec Frankie Jordan aussi. Nous chantions derrière un piano, assis tous les deux. Et je me souviens très bien que lui ne se souvenait pas des paroles. Moi, je les avais apprises au moins 20 jours à l'avance, de peur d'oublier. Et lui avait une feuille des paroles sur le pupitre du piano. Et au lieu de mettre, comme les feuilles se voyaient, il en avait pris deux exemplaires des paroles. Il l'avait plié en deux. Il avait mis la première partie à gauche et la deuxième partie à droite. Mais au lieu de mettre le début et la fin, il avait mis les deux débuts, si bien que je voyais avec frayeur arriver le moment où il devait chanter la deuxième partie. Et enfin, tout s'est bien passé, mais on était morts de peur tous les deux. Je voudrais que tu nous dises très rapidement, Sylvie, où tu en es sur le plan de ta vie privée. C'est-à-dire, il vient de t'arriver, tous les journaux en ont parlé, une affaire assez... Vous savez, les journaux grossissent je crois. beaucoup les affaires, les journalistes, ils se mêlent un petit peu de ce qui ne les regarde pas. Alors, tu vois, moi je prends beaucoup de gants parce que ça me gêne un peu, je suis obligé de... Et puis d'autre part, moi je n'aime pas parler de ma vie privée. Tu as bien raison. Comme ça, je suis chanteuse avant tout. Tant qu'on me pose des questions sur mon métier, j'y réponds avec plaisir. Et quand même, c'est normal qu'on veuille garder un petit coin à soi personnel, secret, sans que les autres y pénètrent, sans que les autres s'en mêlent en écrivant n'importe quoi. Et la plupart des choses sont fausses et qui font de la peine en plus. C'est ça, et puis pas très agréable. Qui n'arrange rien. Dis-lui qu'il revienne, dis-lui que je l'aime, et s'il le fait, tout est encore, tu lui diras que j'ai eu tort. Oh, dis-lui d'oublier, on n'osera passer, on ne veut pas tout effacer, lorsque tout peut recommencer. Aujourd'hui je le
tant pis, alors nous passons à une autre question. Quel est votre idéal féminin? Moi, d'abord, j'aime les blondes. Oui. Les blondes avec des cheveux mi-longs, c'est-à-dire aux épaules. Oui. Des yeux noisettes. Oui, ah bah vous avez des goûts très précis. Ah, oui. Et des bouches en forme de cœur. Comment? J'aime les bouches de femmes en forme de cœur. Ah bon? Avec la lèvre supérieure. Ouh là là, c'est très très précis. Un peu relevé. Et Ah puis, bon? puis si la fille, par hasard, a la chance d'avoir un petit homme lapin devant, alors là, c'est gagné. Ah bon, mais écoutez, je suis blonde, j'ai les cheveux longs, j'ai des yeux noisettes. Ça ne vous irait pas C'est pas vrai. Bah oui. Est-ce que vous auriez par hasard des dents de lapin? Ben oui, il se trouve, par un fait exprès, que j'ai des dents un peu écartées, oui. C'est pas vrai. Car il y a entre nous plus que l'amour. Je crois que nous serions fous et je suis pour. Quand un amour naît, il faut lui laisser une chance encore. Pour nos erreurs du passé, il faudra nous aimer encore plus fort. Quand un amour naît, il faut lui laisser une chance encore. Il faut tirer un trait et ne pas trop chercher qui a eu tort. Et tous ceux qui sont partis sans un pardon, sachant que rien n'est fini, regretteront. Quand un amour naît, il faut lui laisser une chance encore. Pour nos erreurs du passé, il faudra nous aimer encore plus fort. Noël sans lui, même la neige me paraît sale. Noël sans lui, c'est des sapins brillants de larmes. C'est des guirlandes de souvenirs que le vent porte. C'est une année d'amour perdu, Noël sans lui.